sobat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar sobat-sobatku sekalian? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya, dipermudah segala urusannya dan dilancarkan rezekinya, amin amin ya rabbal alamin. Baiklah sobat, kali ini kedatangan unit ya, unit predator taktikal ya sobat. Ini kendalanya ngempos ya sobat ya, karena kehabisan angin jadi dipompa tidak bisa. Sama tes akurasi ya sobat, tes teleskop dan akurasinya sobat. Ini sobat, angin di nol, dan tadi saya coba pompa ya, tapi sudah saya kokang, tapi tetap tidak bisa sobat. Ini dibongkar ya sobat ya. Baiklah sobat, kita bongkar ya. Sobat, jadi ini unit predator menggunakan chamber tumpuk ya sobat, seperti Corraider, Moser, dan seperti adapter jet ya sobat, tampungan. Sobat, berjabung.
keras sekali bosku. Ini ya, jadi chambernya seperti adapter jet saja, menggunakan chamber tumpuk ya. Ya ini sobat, kendalanya sobat, ini ventilnya pecah ya, valve-nya pecah sobat, pantasan di pompa model bagaimana tetap tidak bisa masuk ya sobat, pecah. Ventil pecah bawaannya, jadi saya sudah belikan sobat yang baru. Ini dia sobat. Oke sobat, proses pemasangan ya. Oke, silsilnya tak ganti ya, kalau sudah robek-robek kita ganti yang baru saja. Sobat, kita tes pompa ya. Kita tes isi angin dulu sobat. Oke sobat, sudah mau naik sobat ya. Ini sudah menunjukkan 400 PSI ya sobat ya. Sudah mau naik. Tinggal kita tes kebocorannya sobat. Oke, kita tes dulu. Oke sobat, sudah aman. Sudah aman dari kebocoran. Sudah saya rendam ya sobat. Ini masih ada airnya sobat, tidak ada kebocoran. Sudah aman semua. Oke, kita tambah dulu anginnya sobat ya. Oke sobat, sudah saya tambah di 1100 ya sobat ya. Sobat, sudah lewat strip 1100. Kita cek lagi ya kebocorannya untuk memastikan sobat, untuk memastikan di tekanan lebih tinggi ya. Oke sobat, dari lubang transfer aman, dari belakang valve aman ya, dari mini coupler aman sobat. Oke sobat, lanjut terus. Oke sobat, kita lanjut ke pemasangan ya. Kita pasang satu persatu sobat.
menyangkut sobat. Oke sobat, sudah beres, tinggal kita tambah angin ya. Kita tambah angin, lalu kita tes akurasi ya sobat. Minta dites akurasi sekalian sobat ya. Salam satu laras sobat ya. Capek ya, dikuat-kuatin aja. Meskipun memang kadang harus melawan keluhan antara badan, perasaan, dan pikiran. Jalani dan nikmati setiap prosesnya. Tetap syukuri apapun keadaannya. Percayalah bahwa tak ada perjuangan yang sia-sia. Suatu saat lelahmu akan tercapai pada tujuanmu.